Jelek belum ban. Kak, ngapo cak sedih nian? Lagi buntu apo? Ini nah, Dek, naik angkot, turun di Tembok Batu. Dari sano, mampir dulu ke Sayangan. Badan lesu bukan karena buntu, tapi mikirke kapan dapat pasangan. Oh, mak itu. Wak Dola ngajar layangan. Burung bangau inggep di rumah soleh. Wajar kakak belum dapat pasangan. Sebab rai kakak nak merambut bae. Oh iyo, eh. Ke pasar, turun di terminal. Sampai di sano, lupo mawa kelepeh. Dek, kito kan sudah lamo kenal. Ngapo kito dak jadian bae? Kakak denger eh, naik motor dak usah nak balapan. Iwak hiu masih nak ngedek-ngedek. Apo gawe kito nak pacar-pacaran? Ajak wong tuo langsung lamar ade. She looks so beautiful.